Ia, e faatalofa atu le malu o le tatou atunuu, ia aemaise lava ua ma paaga le tatou polokalame nei o le Samoa Finau. So se vaega o le lalolagi o lo o faapea ona e maua mai ia le tatou live lenei vaega o le afiafi. O lea ua tea le itula e 9 ia mai lo tatou atunuu. Lea ua uiina atu le tatou live nei ia i Samoa nei lo tatou atunuu. O le po anapo ia na faapea ona malaga mai mai Australia, taunuu mai nei i le taeao. Ia o lo o faapea ona manuia ia lo tatou atunuu ia i ia pia lava ia. Soifua manuia Toetu Taituave, malo faafetai lava i lau Afioga le mafuta mai. Ia taunuu mai ia le vaa sa malaga mai ai nei le taeao ia i le tea o le itula e 6. Ia lea la ua auina atu ai le tatou live lenei vaega o le afiafi ia i nei lo tatou atunuu i Upolu. Malaga mai foi ona o nisi o faamoemoega e pei ona fuafuaina i le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai lava Toetu. Ia, a ua fai atu le tatou live nei vaega o le afiafi. Ia, tau lava foi ina logo puialii ia tatou uo ma paaga, ia aemaise lava foi o le tatou au lagolago o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i nisi foi o vaega. Ia, aua lava foi le nofo silafia e le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise lava ia tatou uo ma paaga ma i latou o lo o faapea ona tulimataia pea ia le taumafaiga ma le faamoemoega a le tatou Vaega Faaupufai, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le afiafi nei lea sa faamoemoe e faatinoina ai le faatalanoaga a le tatou polokalame nei o Samoa Finau ma le Afioga ia Mulipola Anarosa. Ia, peitai ane, ia ua toe tuu i tua ia le tatou faatalanoaga na ua fuafuaina mo le vaiaso fou. Ia, ona o tulaga lava foi ma vaega e pei ona i ai ia tapu foi ma sa e pei ona faailoa mai e le Malo faafetai George. Pei ona faailoa mai e le Ofisa o Faiga Palota. Ia, aua lava foi le faalauiloaina ia ma le amataina o campaigns a sui tauva, ia lea ua faatoa mafai ona malo faafetai lava Elaine. Faatoa mafai ona faatino ia faalauiloa a sui tauva ia ma latou campaigns mo le faiga palota i le vaiaso fou i le aso 14. Ia o le mafuaaga lena lea ua le faataunuuina ai le faatalanoaga sa fuafuaina ma le afioga ia Mulipola. Ia lea la ua taoto seia aulia le vaiaso fou pe a pule alofa ia le alii e aulia atu i ai le ola ma le malosi. Ia ona faataunuu loa lea o lea faatalanoaga ma le afioga ia Mulipola. Ia o le sui tauva a le tatou Vaega Faaupufai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia mo le itumalo Palauli Sisifo ia po o Palauli numera muamua. Ae le i oo atu ai nisi o faalauiloa ma nisi foi o vaega e logo puialii ai le malu o le tatou atunuu. Ia mo le silafia e nisi foi o le tatou uo ma paaga o lo o foufou malaga mai i lo tatou atunuu, ia o lo o lelei lava le tau, ia le tulaga foi lea o le e le o vevela, ia e le o malulu, ia a o lo o fetaui lelei tau ia mo nisi foi o le tatou atunuu o fou malaga mai ia i Samoa nei. O le vaiaso foi lenei lea sa amataina ai foi ia nisi foi o faamoemoega a nisi foi o Ekalesia. Ou te iloa lea ua faagasolo ia nisi o fonotaga a nisi o Ekalesia, pei o le Ekalesia Worship Centre, ia aemaise foi o le Ekalesia Metotisi, ia lea la ua tumutumu ai ia lo tatou atunuu. Ati Malala, malo faafetai lava uso, ia le maimoa mai. Ia, ae o nai vaega na e fia faailoa atu, ua le o faataunuuina le tatou faatalanoaga sa fuafuaina ma le afioga ia Mulipola. Ia, ae logo atu manatu ia o se aso o le vaiaso fou o le a faataunuuina ai ia lea faamoemoe. Ia, faatalatalanoa ai foi le afioga ia Mulipola, ia ma nisi foi o vaega aua lava foi le nofo silafia e le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise lava ia le tatou itumalo Palauli numera muamua. Ia i latou foi o lo o alaala ma papaaao i so o se vaega o le lalolagi, ia e le o mafai ona o latou maua ia ma silafia ia le tulaga foi o lo o i ai le faamoemoe o le Afioga i le Tamaitai Sui Usufono po o le tatou sui tauva. Ia ae lelei lava foi ona faatalanoa ia ma logopuialii foi le mamalu o le tatou aulagolago, ia nisi foi o vaega o lo o faapea ona faamoemoe ia le Afioga ia Mulipola e faatino ia aua lava foi ia le manuia o le tatou itumalo, ia aemaise lava foi ia o le tatou atunuu. Ia tulimatai mai le tatou polokalame i le taimi e alu atu ai le tatou live. Ia ou te iloa a le o le masalo po o le aso, a le o le aso Lulu pe a pule alofa le Alii e aulia le vaiaso fou, ia po o le aso Tofi foi, ia o le a mafai ona maua ai ia se avanoa faatatalanoa ai ma le Afioga ia Mulipola. O le isi sui o le a maua ia se avanoa e faatalanoa ai, o le Afioga ia Leatigaga ia Lauina Iiga, o le sui tauva mai le itumalo a Faasaleleaga numera muamua. Ia, o le isi la lena sui tauva i le tatou Vaega Faaupufai o lo o i ai le faamoemoe e maua foi le avanoa i se aso o le vaiaso fou. O le a fofogaina lava pea ia lo outou mamalu ia i le taimi ma le aso e faapea ona faataunuuina ai ia le faatalanoaga ma le Afioga ia Leatigaga. Ia, afai e te malaga mai le itumalo Faasaleleaga numera muamua, ia, maimoa mai i se taimi o le vaiaso fou, ia, ma tapuaia foi ia lena foi faamoemoe, ia, logopuialii ai foi le mamalu o le itumalo, ia aemaise foi o Samoa atoa, nisi foi o vaega ma polokalame ma fuafuaga ua sauni le Afioga ia Leatigaga, ia e faasoa ma tautua ma auauna ai mo lona itumalo, ia aemaise foi o le tatou atunuu. Ou te iloa o lea ua nofo silafia le mamalu o Samoa, ia aemaise lava le tatou aulagolago ia i le live e pei ona tuuina atu e le Afioga i le Taitaifono po o le Afioga i le Laaulialemalietoa nei i le afiafi. Ia faailoa mai foi ia tatou sui tauva lea ua 40 ma le tupu. Masalo e le o toe... Malo soifua lau susuga faafeagaiga a Laki, faafetai lava. Masalo po o le aso a taeao pe a pule alofa le Alii e aulia, ia e faamaea uma ai ia ona resitala tatou sui tauva o le Vaega Faaupufai, ia ma faasauni ai loa e malaga pei lava o le aso Faraile, ia e malaga ai mo le motu tele i Salafai, ia ma faataunuuina ai loa le latou faailoaina o le anavatau o le tatou Vaega Faaupufai i le aso 14, le aso 12, le aso Toonai nei. Ia afai o lea e te maimoa mai i le tatou live, ia o lo o e alaala ma papaaao i le motu tele i Salafai, aua ne i galo. Avanoa taua e te susu ane ai ma tala ane ia aao, ia avane lou aiga, ia ma nisi foi o afai e le o silafia uma e le mamalu o lou afioaga, ia ma lou aiga foi, ia logologo atu i ai ia faamoemoe o le tatou Vaega Faaupufai i le aso Toonai nei. Ia o le a faalauiloa ai foi ia lana anavatau, ia ma fuafuaga alualu mamao a le Vaega Faaupufai ua faapea ona faataoto aua le manuia ia o le tatou atunuu, ia aemaise lava foi ia o le o nai o tatou aiga. O nisi o vaega mo le silafia e le tatou atunuu, o nei lea sa malaga atu ai i le tatou maketi i Fugalei. Silafia foi o le tele o tagata o lo o latou pei o le tele lava lea o nisi foi o tagata o lo o latou faalele ia faamatalaga foi mo latou faapea ane, o lo o matua tulaga faaletonu lava le itu tau faatoaga a lo tatou atunuu, ia ma le lava foi le tamaoaiga, le tele ni mea foi le tua i ai le atunuu e ala i ana fua o faaeleeleaga, ia ma fualaau aina. Ia ae mo le silafia e le tatou atunuu, ia o nei le aoauli sa malaga atu ai ma agai atu ai foi ma molimauina ia le tele o le tamaoaiga, ia o lo o faapea ona faasoa ma faatauina atu i le tatou maketi i Fugalei. Ia, a faapea la o lea te i nei Samoa i ni tafaoga, ia po o fonotaga foi a Ekalesia e pei ona a faapea o lea e te malaga mai ai, ia o lo o faapea ona tele fualaau aina, ia aemaise foi ia o fua o faaeleeleaga i le tatou maketi i Fugalei. Ia e te susu mai ma tala mai ao e te molimauina ai ia le tamaoaiga o le tatou atunuu, ia i ona laufanua ia ma ona eleele. Ia o nisi foi o vaega o lo o faapea ona taumafai ai foi ma aoga i ai le poloketi miliona e pei ona faataoto le anavatau o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le paeaiga ua tuanai atu. Ia, o lea e fai atu le live, ia ae pei la lea kau pei e kau kaagolo mai ia le makou ua kaagolo mai le makou au kapuaai ia le matou aumalaga, nisi foi o uso faapea ona matou mafuta atu i nei i le tatou atunuu. Ia, a o le tulaga o le tau i nei Samoa, a faapea foufou malaga mai a o lena e te e te popole i le tau, ia o lo o matua manaia lava le tau e le vevela, ia a o se tulaga te iloa e fetaui lelei ia le vaitau lenei mo tatou malaga mai fafo. Ia, o nai vaega lava e faasoa atu le tatou lo tatou atunuu a faapea o lea te maimoa mai o lo o e alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia faailoa atu i ou aiga lo tatou atunuu i Samoa, i Samoa nei, o le vaiaso fou, vaiaso fou lea ua fuafua e amata ai ia le tatou faalauiloa po o le road show a le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia i Salafai. Lea ua fuafua e amataina i le aso Gafua ia i le itumalo Faasaleleaga numera 1 ma numera 2, ia seia faasolo lava ia i Salafai atoa. A o le Aso Toonai nei, ia o lea ua fuafua mo faalauiloa ai lana anavatau ia i le apita o Pisaga i Salelologa. Ia a faapea e te silafia foi lea o lea te e te le avanoa i aso o le vaiaso, ia ae manaia la lou susu ane i le Aso Toonai nei, ia me te molimauina ai foi ia fuafuaga alualumamao aemaise o le anavatau o le tatou Vaega Faaupufai o lo o faapea ona faalauiloa ma folasia aua lava foi le silafia e le mamalu o le tatou atunuu i le Aso Toonai nei. Mo le tatou itumalo Palauli muamua, ia o le aso 24, aso 24 o Iulai, ia o le aso lena o le tatou anavatau ma e faatino ia lea faamoemoe i le hall a le Ekalesia Metotisi i Salailua. Ia o le aso lea o lea o le a fai ai ia le tatou road show ia i lo tatou itumalo. Ia afai e le o iloa, e le o silafia e lou aiga i Samoa nei, ia e manaia le tuitui ma faailoa i ai ma faamanatu ia i outou aiga i loo i Salafai, vaiaso fou, ia o le aso ua faapea ona faataoto, ia aua lava ia le road show o le tatou Vaega Faaupufai. Aua ne i misi le avanoa e mafai ai ona e molimauina ma e silafia ia le faamoemoe ma le anavatau a le tatou Vaega Faaupufai. Aua ou te iloa o le toatele o le tatou atunuu o lea ua pepese ma ia ma o latou silafia ia le anavatau a isi Vaega Faaupufai pei o le HRPP, lea ua alu le latou faalauiloa ma le latou road show, ia ae lea e le i tatalaina ma tuu mai le avanoa i le Komesina o Faiga Palota e amata ai ia faalauiloa, ia a lea ua pei lava ua uma ea ia le road show a le Lisa Poasa, malo le soifua manuia. Pei lava ua uma ea ia Salafai i le road show a le HRPP, a o le tulaga lena e pei ona i ai, faatoa tatala le avanoa e faatino ai ia road shows a ia faalauiloa ma campaigns a Vaega Faaupufai ia ma sui tauva i le aso 14, o le aso Gafua lena o le vaiaso fou. Ia, o lea ua matauina ua pei ua uma mai ea ia Salafai pe a i le ia road show a le a nisi o Vaega Faaupufai. Tapuala Iliili Soli, malo le soifua i lau Afioga Tapuala. Ia, ae lelei lava ia lo tatou atunuu, e lelei lava na aua ne i e misia ia tatou road shows nei i le tatou atunuu, ia i Salafai, aemaise foi Upolu nei. E uma Salafai, ia ona faamoemoe lea e faatino le road show ia i Tumua nei. Ia ae mo tatou lava i Salafai, aua ne i misi le avanoa ia e te auai ai. Ia e te ona e silafia ai foi lea ia le matautia o le o fuafuaga alualu mamao o le tatou Vaega Faaupufai, o lea ua faataoto ma faataatia ia mo le manuia o le tatou atunuu. Aua lea ua pese ia nisi o Vaega Faaupufai ia ma le tatou atunuu i le kola, ia o le pelega, o le supa, ia ae se i e faafofoga la ma e silafia i le fuafuaga ma le anavatau o le tatou Vaega Faaupufai i le vaiaso fou. Ia ona e silafia ai laia, ia ma fai ai lau filifiliga po o fea tonu lava le Vaega Faaupufai o lo o faapena ona taoto ai ia ma latou fuafuaga alumamao ia mo le manuia o le tatou atunuu. Ia ave ia faatino ia le road show, ma ave ia ma fofola mai ia anavatau a Vaega Faaupufai. Ia e mataitu lelei ia po o fea tonu lava ia le tulaga e te silafia e mafai ona faatino. Aua ou te iloa le tele o isi anavatau, o isi Vaega Faaupufai lea ua fofola. Ia e te matauina pe ma e mafika faale-mafaufau, ia pe ni anavatau e te silafia e ono taunuu, ono faatino, ia pe gafatia foi e le tamaoaiga e lo tatou atunuu, ia ona faatino ia tulaga uma. Ia a o le tatou faamoemoe la lena mo le vaiaso fou, lea ua atomua i Salafai ia le tulaga o le faalauiloa a le tatou Vaega Faaupufai ia mo le vaiaso fou. O lo o manuia ia lo tatou atunuu, tapenaga uma ma o le aso muamua lenei o talu ona malaga mai i Samoa nei. Ia ua matauina le matagofie, o lo o tumau le matagofie o le tatou atunuu talu ona uma le tatou taligamalo foi lea i le fono lea sa talimalo ai le tatou atunuu. I lau matau mai lava i le malae vaalele se i taunuu mai nei i le talafatai o Apia po o le taulaga, ia o lo o tumau lava le matagofie o le teuteuina o le tatou atunuu. Ia ma se tulaga matagofie ma se tulaga faagaeetia, fiafia foi ia i nai o tatou tagata o lo o faapea ona alaala ma papaaao i atunuu mamao. Ia malaga mai ma o latou molimauina pea le o lo o ave pea le faataua a nai o tatou tagata ma aiga i nei, aemaise o le tatou atunuu, ia i le faamamaina ma le faamatagofieina ia o Samoa. Ma ou te iloa o le isi lea tulaga e taua ia i le atinae o so o se atunuu, o le faamatagofieina o alaalafaga ia ma nuu taitasi. Aua o vaega taitasi nei, o vaega ia e ave i ai ma tosina i ai le silasila foi ma le maimoa i latou o lo o malaga tafafao mai, aemaise lava o tourist. Ia e tosina ai le latou vaai ma agai mai pea ia e tafafao mai i lo tatou atunuu. Ia mo au lava ia e pei ona ou molimau atu, ia le tulaga o lo o faapea ona i ai lo tatou atunuu, ese le matagofie, ia ma mamā, ia le agai mai lea mai lava i le malae vaalele seia taunuu mai nei i le nofoaga lea o lo o aumau ai, o lo o tumau lava ia le matagofie o Samoa, ia mai lana taligamalo. Ia ma e momoli atu ai foi le agaga faafetai i lo tatou atunuu, ia aemaise lava pulega mamalu a alii ma faipule, ia aemaise foi o komiti a tina, ia aua e pei o i latou ia o lo o faapea ona faatinoina ia vaega uma, ia i le teuteuina ma le faalauleleiina o alaalafaga ma nuu taitasi. O le tulaga foi lea i James Ieromi, malo lava le soifua, ia, tuliiga, faafetai lava, ia, le maimoa mai, ia, toe momoli atu lava le faafetai i le tatou atunuu, ia, aemaise lava uo ma paaga le tatou polokalame nei o Samoa Finau, i latou o lo o faapea ona comment, ia, ma faamalosi mai foi, ia, i le tatou polokalame, ia, ma latou o lo o faapea ona subscribe i le tatou YouTube channel. Momoli atu le faafetai tele lava, ia, i lo outou taliaina ma le amanaiaina o se tautua faatauvaa, ia, e le gata o luga o le tatou itulau i luga o le Facebook, ia, e faapena foi i luga o le tatou YouTube channel. Ia, matauina le toatele o le tatou atunuu, ia, ma tatou o ma paaga ua faapea ona amanaia ia se faasoa, ia, ma se tautua faatauvaa, ia, a lo outou auauna lenei. Ia, ae mo le mamalu o le tatou aulagolago, ia, ma le tatou o ma paaga e faamanatu atu pea, aua e te amanaia, ia, ou te iloa e moni lava outou, e i ai lava le taimi foi lea e te faalogo atu ai e le, ia, ua malosi tele se palauvale, ia, aemaise foi o upu mamafa e lafo mai e, ia, e nisi foi o Ieti and Ana, malo faafetai lava. Nisi foi o aulagolago a isi vaega faaupufai, ia, ma te iloa le tele o le au palalauvale, o latou laulauvale mai luga o le tatou Facebook, faapena foi luga o le tatou YouTube channel. Ia, ae mo au lava ia ma fautuaga ma se tuualalo, aua e te amanaia, tuu ai pea. Ia, e tau leai foi sou taimi ou te alu ai e delete ia ma tapea latou comments, aemaise lava ia a maua lou avanoa ia mo latou ia ma poloka ia le tele o fake pages, pei o latou na le tele ai le au ia le au laulauvale mai luga o le tatou polokalame. Ia, ae mo i latou la e o mai sao ai e latou page, ia, le au te tuu ai pea latou palauvale ma latou upu le mafaufau foi i luga o le tatou itulau. Ia, atonu e tau ona i ai nisi o latou aiga, ia, po o fanau foi. Ia, ma latou Caroline Galo, malo faafetai lava. Ia, ma latou silafia ai foi, ia, le ituaiga tagata o lo o i ai latou. Ia, aua le amanaia tele tuu ai pea. Ia, ma o le tatou amanaia o i latou nei, ia, e lagona ai foi ia, e lagona ai le ita. Tulou lava, ia ae malo lava le onosai. Malo lava le onosai. Pau lava le tatou vaega e fai, ia, le tatou o ma paaga, aemaise lava le tatou aulagolago, o le faamalosi o lau o le faamalosi foi lea i nai ou aiga. Tuu pea ia le aulagolago a isi vaega faaupufai e faaali pea le latou le mafaufau ma laulauvale mai le tatou polokalame. Ia, ae faaalu lou taimi, ia, ma lou taimi e fai ai lau faamalosi, ia, ma e fesoasoani ai i nai ou aiga, ma e fautua tuualalo i nai ou aiga, afai, aemaise lava tatou o lo o alaala ma papaaao i fafo. E Teuati Mareko, malo faafetai lava. Faafetai lava Faiumu, lau tautalaga Faiumu, malo soifua manuia. Ia, e pei o le taimi taua lava lenei, susuga Iumalo, malo faafetai lava. O le taimi taua lava lenei mo tatou, o le fai o le tatou galuega. Ia, o le tuualalo, ia, ma faufautua mai nai o tatou aiga, ia, i Samoa nei, ia, aemaise foi o nai o tatou uo ma paaga o lo o i Samoa nei, ia, ina ia le masani, malo faafetai, ina ia latou lagonaina le taua o le tatou feau, lea o lo o taumafai pea e momoli, ia, mo le tatou atunuu. E fili mea lelei, malo faafetai, faafetai lava le mafuta mai. O le ou te iloa matou talatalanoa foi ma nai ou uso ia matou malaga mai foi ia i nei nisi o foi faamoemoega. Ia, molimauina ai le toatele o nisi o faupusa, malo faafetai lava. Ia, le toatele foi o nisi o le atunuu o faapea ona tosina ia ona o le malosi o le o faalauiloa a nisi o Vaega Faaupufai, aemaise lava le HRPP, ae ou te iloa o le toatele o nisi o le atunuu, ia la ua pei ua tosina foi lea i le kola, ia i le supa ma le pelega, ia aemaise foi nisi o folafolaga lea ua maua ua ia ua folafola e le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia e fai le auala laupapa ia ma le tano e alu i fea, e alu i o i tua i fea le igoa o le mea, i o i Uafato, Vaa o Fonoti. Ia, ae e Teuati Mareko, malo faafetai. Faafetai lava. Ae pei ona ou faasoa atu i le taimi ua tuanai, e te nofo lava ma fetuunai ma e fika faale-mafaufau foi lea. Ia, pe ni folafolaga, Auapaau, malo faafetai lava uso. E te nofo lava ma e fika faale-mafaufau, pe ni folafolaga e te iloa o ni folafolaga e taunuu. Pe a e vaavaai foi lea ma e silasila mamao i le tulaga o lo o faapea ona fofola mai e Vaega Faaupufai nei. O le matua tele lava o folafolaga ia ua tuu mai, o le pelega, o le supa, ia o le kola, ia lea la ua folafola ua faalogo atu lea pe sao, ia ae o vaega lava e te nofo lava oe ia ma fetuunai ai ia lou mafaufau, ia ma le tofa foi ma le faautaga i le tatou atunuu, ia ona fai ai lea o lau filifiliga, ia i le tulaga tonu e te silafia, ia e manuia ai e le gata o oe ma lou aiga, ia a o le tatou atunuu atoa. O le Aso Toonai nei, e fai ai ia le faauuga a le Kolisi o Piula, ia i le Aso Toonai nei. Ia o le mafuaaga lena o lea ua malaga mai ia le tatou polokalame i inei i le tatou atunuu, ia ona o le tuafafine foi ia ma le toalua, ia ua mafai ona faaiuina foi ia aoaoga ia pei ona aotauina ai, excuse, i le Kolisi Piula. Ia o lea la ua maua ai le avanoa e malaga mai ai. Ia ou te iloa o le a taumafai e fai atu se tatou line, atonu e i ai ia nisi foi o outou aiga, ia ua oo foi ma paaga o lo o faapea ona aotauina i totonu o le Kolisi o Piula. Ia o le a taumafai e avatu ai se tatou live mo le silafia foi e le mamalu o le tatou atunuu, ia o lo o alaala ma papaaao ia i atunuu mamao. O le a tuu atu ai i luga o le tatou itulau ia le aso e masalo a le o le aso Lulu, ia o le aso Tofi, o lo o fuafua e fai ai le faatalanoaga ma le afioga ia Mulipola, ia ae po o le aso Faraile ma le po o le aso Toonai foi, ia o le a fuafua e faatino ai le faatalanoaga ma le afioga ia Leatigaga. A faapea o lea e te maimoa mai, o lo o e silafia o lo o i ai ni vaega foi lea o lo o faapea ona e fia malamalama atili ai, aemaise lava ia nisi o lo o faapea ona tuufesilisili pea, aemaise lava o le, ou te iloa o le tele o le ma faasoa ma le afioga ia Mulipola, o le a taumafai lava foi lea e fesiligia le afioga ia Mulipola i le tatou i le poloketi miliona. Ia, ona e silafia foi e le mamalu o le tatou atunuu o le afioga ia Mulipola lea sa gafa ma le faasoasoaina o le tatou poloketi. Ia, a faapea la o lea e te maimoa mai i le tatou live, ia pe te maua foi se taimi o i luma, ia ma e maimoa mai i le tatou live. A o i ai lava ni fesili foi lea o lo o faapea ona e faanenefu, ia ma e fia malamalama ai foi i le tatou poloketi miliona, ia e mafai ona e e mafai ona meli mai sau fesili, ia po o se vaega foi o lo o e fia malamalama atili ai, ia ona taumafai lea e fesiligia ai le Afioga ia Mulipola, ia i le aso e faatino ai le tatou faatalanoaga. Aua ou te iloa o le isi lea o le isi lea vaega o lo o faapea ona toatele ai lo tatou atunuu e le o matua malamalama lelei, ia ma e le o la e pogisa lava ia le latou silasila ia i le tulaga e pei ona faatinoina ai ia le poloketi miliona. Ou te le iloa po o le mea o pogisa po o le le malamalama, ia po ua matua pogisa ona o le tele o le taufaaleaga i luga o le social media. Ia ae a faapea la e te finagalo ia e te fia malamalama atili a o i ai sou fesili, e mafai ona send mai lau fesili i luga o le, i le tatou messenger, ia ona ou taumafai lea e fesiligia le Afioga ia Mulipola, ia e te malamalama ai foi i le tulaga e pei ona faagaoioi ai le tatou poloketi miliona. E momoli atu le faafetai tele lava i le tatou atunuu, ia i latou o lo o faapea ona share-ina le tatou tauvaga pese. Ia, pei lava ona silafia e tatou uo ma paaga, a e tago, a e faitauina le tatou poster ma le tatou faasilasilaga, o le aano moni lava o le tatou tauvaga ia ma, ina ia mafai ona oooo atu ia le feau e auala atu i le pese. A silasila nei ma e faafofoga i le pese lea a le HRPP lea e fofogaina e le uso ia Sinapi. O le feau na e aumai i le pese, e ese le taua. Malo lava soifua lau Afioga Mulipola, e ese le taua. Ia, o le vaega foi lena lea sa taumafai e fai se tatou tauvaga pese, ia, ina ia mafai ona momoli atu ai ia le feau ia mo lo tatou atunuu. Lea la ua fia, 1, 2, 3, 3 ia pese lea ua e faagata i le aso 25, ia e maua ai ia le tagata e manumalo. Ia a faapea la o na e fia, e te fia auai i le tatou tauvaga, ia send mai lau, o le vave ona aumai o lau o la aumai o lau pese, tuu atu i luga, ia tele ai foi latou e mafai ona share atu ia ma latou silafia foi ia le ia lau lau pese. Manaia ia o le pese lea ua latou ia nai a tatou pese ia ua aumai lea ua tuu atu i luga o le tatou itulau, e ese le matagofie o feau ia ma upu foi o pese, aemaise lava le pese lea faatoa le tausi a faletua ia Paula. Manaia ia o le o upu foi ma le feau le momoli mai le pese na. Ia, o ina tonu lava le auga tonu lava lena o le faamoemoe o le tatou tauvaga, ina ia mafai ona oooo atu ia le feau e momoli atu e le pese, ia ma ofi foi i finagalo ma loto o le tatou atunuu, ia ma latou iloa ai le taua o le taulogologo, ia ma le feau lea o lo o taumafai le tatou Vaega Faaupufai e momoli atu i lo tatou atunuu, ia ina ia manuia ia Samoa e le gata mo le taimi nei, ia aemaise lava nei a tatou fanau ia ma tupulaga lalovaoa o lo o faapea ona faiae i totonu o le tatou atunuu. Malo lava faafetai uso, o le tatou pese. Tusa o le pese e fai foi lea, taga pese tusa o le pese. Ia, e ke pese a, e pule a oe i le mea e faautua, e tusa e faaautu lava i le tatou palota. E o se feau, o le tusa o le pese ia momoli, ia momoli mai se feau mo le atunuu. Malo faafetai Onelau Setalia. Ia momoli mai ai le feau mo le tatou atunuu, ia aemaise lava ia i latou o lo o faapea ona sauni e fai ia le faiga filifiliga a Samoa. Ia ma latou iloa ai le mea e tatau ona fai, ina ia latou palota mo le sui o le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i lo tatou talitonuga lea e i ai ma lo tatou mautinoaga o le Vaega Faaupufai e manuia ai Samoa. So e te tago la e fatu sau pese, ia e momoli atu ai le feau i lou aiga, ia po o sau uo, ia po o se isi lava foi e mafai ona maimoaina, ia ma latou silafia. Ia ona latou fai ai loa lea o le faaiuga palota mo le tatou Vaega Faaupufai. Ia o le uiga tonu lava lena o le tatou tauvaga. E te iloa e a e agai i luga o le tatou itulau lena ua i ai ia pese e tolu, ia ona e silafia loa laia, ia o le tulaga ma le auala e faatinoina ai ia lau pese. A o lea e maua le vaiaso lenei, ia ma le ne i te i ua tuai pe a oo atu le vaiaso fou, ia ae pule lava oe. Ia ou te iloa e le taua tele le faailoga, a o le taua, ia o le feau e mafai ona tatou momoli atu mo le tatou atunuu. Ia faailoga muamua, ia e ao lava foi ona logo puialii ia le tatou aulagolago i le tatou faailoga. Ia e mativa lava le tatou polokalame ae taumafai lava i nai faailoga ia faatauvaa ina ia mafai ona tauia i le tautiga foi o nisi o le tatou atunuu e mafai ona tauva. Vaiana Femata, malo faafetai, faafetai lava Tupai, faafetai lava uso le mafuta mai. O le tatou faailoga muamua e 200, ia o tatou faailoga e faatino uma lava i le tupe Samoa. Tusa lava pe o faapea o Australia, po o Amerika, ia po o fea lava o le lalolagi o lo o e alaala ai. Ia ae a faapea e te manumalo, a faapea e te malo i le tatou tauvaga, ia ona lafo mai lea e te filifili la po o ai o lou aiga. A le poi Falevalu, malo faafetai, sia olataga, malo. A faapea o lou aiga e te filifili po o ai o lou aiga i Samoa nei e send mai ai lau ia lau lau manumalo. Uncle. Hello? What, mommy? I don't know. What daddy? It's in the room. In the room. In the room. It's in the room. E te o le faailoga muamua e 200 Samoa, ia ona e filifili loa lea po o ai o le o lou aiga i Samoa nei e te alofa ia. Ia send mai ai lea o le tatou ia o le o lau o lau o le manumalo. Faailoga lona lua e 150, o le faailoga lona tolu e 100. Ia a faapea la o se pese foi lea matua e fai o le manumalo e vai i le tagata e tele likes ia reaction foi lea i lau pese, ia ma tagata e tele ia shares. A faapea la o oe e matua magaia lau pese, ae leai sou tulaga ona e tau le tele foi na le ia ni au friends ma au aiga o lo o share ina pe likes i lau pese. E i ai la le tatou special price, ia ua fai faapitoa lava ia mo se pese e le maua se tulaga ae matagofie lona faataunuuina, lona faatinoga. Ia e ala ua i ai le price faapitoa mo le vaega lena. Asela Tanuvasa, malo faafetai. Ia o le o nai vaega lava o lo o faapea ona ia e ui lava ina e ui lava ina faatauvaa ia se auaunaga foi ma se tautua, ia a o nai vaega lava o lo o faapea ona taumafai ia tatou te galulue faatasi, o le tatou atunuu ia ma le tatou aulagolago, tatou te galulue. O le a lava se mea e mafai ona e galue ai, ina ia mafai ona tatou momoli faatasi le tatou feau mo le tatou atunuu, ina ia tu mai se faigamalo atimalala, ina ia mafai ona tu mai se faigamalo foi lea e te silafia. Ia taga makou le e kaga alii uso. So o se isi lava e lavea i le tatou tauvaga, ia ae a lafo e lafo la lau malo i le tagata o lo o i inei i Samoa. Niu laitiiti Angie Gaoa, soifua manuia, malo faafetai. O le o vaega o lo o faapea ona taumafai ai le tatou polokalame, ia ma so o se isi lava foi o le tatou atunuu matua, afai e te comment ia ma e like, ia ma e shareina ia se pese, ia po o se vaega lava o lo o faapea ona faasoa atu, ia o lou sao lena. Lolesio Mika, malo faafetai uso, tai lava brother. O lou sao lena mo le tatou galuega lea e fai, o le tatou taumafai e momoli le feau i le tatou atunuu, ia aemaise lava ia Samoa nei, latou o lo o i Samoa nei. A pea la o lea e te i fafo, ia a o lou agaga atoa lea e te agaga mai lo tatou atunuu, taumafai foi lea e share ma e like ia tatou pese na ua tuu atu i luga, ia ma share atu ina ia silafia uma e le tatou atunuu, ia ma latou lagonaina foi le taua o le tatou feau ma le tau logologo lea o lo o tatou taumafai, ia aua lava le manuia o Samoa. Ua tatou le i fafo, tatou lava ia le i fafo e moi lava, ia ae la e ua manuia tatou fanau, manuia tatou aiga i atunuu la i fafo, ae tatou te agaga mai lava ia Samoa, ia ma nai o tatou aiga i inei, ona o lo tatou Joshua Sosene, malo faafetai lava, ona o lo tatou agaga alofa, ia manuia Samoa, ia tatou la e tatou te nonofo i o i fafo, ia ae tatou te mafaufau mai lava i le tatou atunuu i Samoa nei. E ui lava ina lalau tatou o tatou tataa, la Brown, malo faafetai. E ui lava ina toatele ia le au blues ia e lalau ia le tataa o tatou i atunuu i fafo, ia ae o le tele o le tamaoaiga, se i fai atu lava la le mea lea, manu lava le ua manu lava le ua manatua. Tusa o se tala faafaatusa, pe a fai ia, i taimi ua tuanai, e 500 miliona le tupe maua a le tatou atunuu e maua mai tupe faamomoli mai tagata i fafo. Salu Eti, malo faafetai lava, soifua manuia. 500 miliona le tausaga e maua e Samoa, e atinae ai ia le tamaoaiga o le tatou atunuu, e maua mai ona o tatou ia e tatai fafo. Ia ae faanoanoa lava ona o le kasi lena vaega o lo o faapea ona tele ai le taufaaleaga a nisi o le atunuu, ia o le lalau o le tataa ia ma le le aoga mai o tatou, tatou i fafo. Ou te iloa o le tele o tupe maua a le tatou atunuu, ou te iloa e tele, e i ai, e toatele lava tagata e tele atu le tupe lea e ke lau tupe lea e lafo mai nei, nai lo le toatele o isi aufaigaluega a le Malo lea i nei, lea e galulue i nei, ona o le tele o le tupe e faapea ona agalelei mai ma alofa mai tatou i fafo. Ia, ae o le faanoanoaga lena o le toatele o nisi o le tatou atunuu, ia, o lo o faapea ona o latou gagana pea i lea lafoga, ia, e tataa, ia, ma le aoga mai lo tatou atunuu. Ia, ma latou faapea mai e le e taatia ia le atunuu mo latou lava ia i nei lea o lo o nonofo i Samoa. Ia, e pei ona avatu se faasoa aua tatou te amanaiaina, ia, ae fai pea le tatou galuega alofa, ia, ma le tatou vaega, ia, ina ia faapea ona tulai mai se faigamalo fou, se faigamalo tatou te mautinoa, la e tatou te nonofo i fafo, ia, a o lea e manuia ai nai o tatou aiga o lo o faapea ona tapuai ma tatalo ma faamuli atu, ia, i lo tatou atunuu o Samoa nei. Ia, Mauu Tanielu, malo faafetai lava. O nai vaega, ia, taumafai lava e faasoa, ia, ma logologo puialii ai pea le mamalu o le tatou atunuu, ia, ina ia faapea ona silafia, ia, aua lava foi le manuia, ia, o Samoa ma le agai i luma, ia, aemaise lava o le tatou faiga palota o lea o lo o loloma, ma le faamoemoe o le tatou atunuu. Amerika, Marina, malo soifua, Lega, tatou feiloai i ina i Melbourne, ia, pe a taliu atu. Ia, o lo o tele tatou tatou sui tauva, o lea ua matauina, ia, i Ausetalia ma Niu Sila, Ia o lo o faapea ona faia foi a latou sailigatupe, ia e fesoasoani ai foi i tapenaga aua le faamoemoe o le faiga palota. Ia a maua sou avanoa agai ane i ai, ia lagolago foi, ia malo tautavui, malo soifua lau susuga i le faafeagaiga, malo. E agai ai, ia se pe $10 pe $5 se vaega e mafai ona Faiumu Tamafili, malo lava, soifua manuia e. Lau tuutalaga Faiumu, ia e mafai ona e luai pou nasa, malo faafetai lava Fatua. E mafai ona o tatou galulue, tatou fesoasoani, ia e aua lava le faasauni atu ai o nai a tatou sui tauva, ia mo le tatou faiga palota. Ia e manaomia lava e nai sui tauva ia nai fesoasoani foi ma nai seleni, ia aua e le faigofie ia le tulaga o le faamoemoe. Ia Niuapu, malo faafetai o lo o faamoemoe ai mo le tatou faiga palota. I latou o lo o te iloa Melipone, o Melipone lena o lo o tele i ai ia sailiga seleni ia ma Aukilani. Ia ou te iloa o Melipone ia o tele ia Samoa milionea, ou te iloa le ala foi lena o lea na toatele ia sui tauva e agai ai i ina i Melipone. Ia o le toatele o le au Samoa milionea na o lo o alaala ai ia i Melipone. O le ia ua galo ia te au le aso e faataunuu ai ia le faamoemoe o le sailiga seleni a le afioga ia Tigaga ia i Melipone, a o le masina fou. Ia o lo o Tony Vaasili, malo lava soifua manuia uso. Tatou o ma paaga, ia a faapea o lea e te silasila mai, ia o le a tuu atu i luga o le tatou itulau, ia le aso pe a mautinoa lava le aso. O lea ua mautinoa ua galo ia te au le aso e faataunuu ai le sailiga tupe, ia po o le siva lena a le afioga ia Tigaga e faataunuu i ina i Melipone. Ia faaili lauiloa a le Marina Band, ia le afioga ia Lega ia ma le aufaaili. Malo e fao lau susuga lau fetalaiga Tiatia, malo. Ia a faapea o le te o tatou o ma paaga le tatou polokalame lenei o Samoa Finau, manaia tatou fetaui ai i ina, ia i sailiga seleni a le afioga ia Leatigaga Lauina Iina, na o lo o faafuafua e faatino i ina i Melipone, ia i le masina fou ia Aokuso. Ia mo foi se avanoa tatou feiloai ai ma tatou talatalanoa ma faasoa, ia ma se i tatou, ia aua tele lava o taimi ia na ona outou silasila mai lava ia ma ou vaavaai atu, ia e le maua se taimi tatou te faasoa ai ma tatou talatalanoa. Ia, ou te iloa le aso taeao, ia taumafai foi e avatu se isi tatou live, ia e na taumafai foi e agai atu i nisi o vaega o le tatou atunuu, ia i Upolu nei. Ia, pue atu ai foi nisi o vaaiga i le tatou atunuu, ia silasila mai foi ma maimoa ai, ia ma silafia ai foi le tulaga o lo o i ai le tatou atunuu, ia ma vaaiga eseese o lo o faapea ona i ai ia Samoa nei. E pei lava ona faailoa atu, afai o lo o i ai lava ni au se mea o lo o e fia malamalama atili ai, aemaise lava le tatou poloketi miliona, e mafai ona send mai sau fesili, ia pe afai o i ai ni vaega foi lea taua lava o lo o e fia fesili ai i le afioga ia Mulipola, e mafai ona send mai lau fesili, ia ona taumafai lea e fesiligia ai le afioga ia Mulipola i le taimi o le tatou faatalatalanoaga, aua e pei o le afioga ia Mulipola lea sa gafa ia ma le faasoasoaina o le poloketi miliona. Ia, ou te iloa o le a faagata mai i le tatou live, ae toe momoli tele atu lava le faafetai ma le faamalo i le mamalu o le tatou atunuu, i tatou o ma paaga, i latou o lo o faapea ona latou taliaina pea, ia ma fesoasoani mai foi i le tatou polokalame faatauvaa nei o le Samoa Finau. Ia, manatua o le igoa Samoa Finau, ia, na maua mai ina ua savali ese le afioga ia i le Laauli a le Malietoa, ia ma amata loa ia le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ina ua amata ona agai ia nisi foi ia le paeaiga lea ua tuanai atu i le pasiaina o pili, ia le HRPP, ia pei ona i ai ia pili e tolu tau faaofi lea na pasia i le paeaiga i ona tua atu. Ia, amata mai loa i ina ia ona vaavaai foi lea ia i se tulaga e mafai ona momoli ai le feau i le tatou atunuu ina ia o latou lagonaina, ia ma o latou iloa ina ia latou tetee atu ia i pili tau faaofi. Ia, laa ese loa le Laauli a le Malietoa ma nisi foi o i latou na faapea ona taumafai e faatuina le tatou Vaega Faaupufai, ia ina lea na maua ai loa le tatou igoa o le Samoa Finau. Samoa Finau, ina ia aua ne i sao mai ia ni vaega e ono lapelapea ai ia le sa o le tatou atunuu, ia ma faapea ona faaletonu ai ia le savaliga a Samoa. Ia, ae mai lenei afiafi o lea ua lea ua tatonu lava le itula e 10 mai Samoa nei. Ia, e toe momoli tele atu lava le faamalo ma le faafetai i le tatou atunuu, aemaise lava ia le paia o le aufaigaluega. Ia, te iloa e toatele lava o nai uo ma paaga a le tatou polokalame, susuga i faafeagaiga o lo o latou molimauina ia ma tulimataia pea le tatou polokalame o le Samoa Finau. Momoli atu faafetai tele lava susuga ia Laki Aiatia lea sa comment mai, ia faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Malo Tavui. Ia malo faafetai po o susuga i faafeagaiga ou te iloa ia o la outou tatalo ma la outou galuega fai ia i aso taitasi, ia o lo o faapea ona manuia ai lo tatou atunuu. Ia, a o le tuualalo lava ma le tatalo ina ia faapea ona tuuina atu pea i le Atua ia lo tatou atunuu, ia aemaise lava le agai atu i lana faiga filifiliga ina ia tofi mai e le Atua ia ni taitai e faapea ona manuia ai Samoa e le gata mo nei, ia mo a taeao. Ou te iloa o le paoa o le tatalo, malosi le tapuaiga a tuaasinasina nei o tatou matua matutua, ia po o a lava ia galuega ma mailei a le fili e taumafai e faasese ma faaleaga ia le faiga filifiliga a le atunuu. Ia, ae ou te iloa o le malosi ma le paoa o le tatalo ma le malosi o le tapuaiga, ia, ou te iloa o le a tineia ai ia mailei a le tiapolo ma le fili, ia e ono faaseseina ai mafaufau o le tatou atunuu. Ia, ae mo lenei afiafi, ia momoli tele atu lava ia alofaaga a le tatou polokalame i tatou uo ma paaga o lo o faapea ona alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia ae i Amerika, ia i Ausetalia, Niu Sila, Hawaii, Amerika Samoa, ia aemaise lava foi lo tatou atunuu nei, latou o lo o faapea ona tulituli ia ma o latou faalogologo faafofoga mai pea ia i le tatou polokalame nei o le Samoa Finau. Tatou feiloai i le aso taeao. O le a taumafai lava e tuuina atu ia tatou live ia i lea taimi ma lea aso. Ia a o i ai i Samoa nei, logologo puialii ai lo tatou atunuu ia mo mea o lo o faapena ona tutupu ia i Samoa nei. Aua ne i galo tatou Salafai, aso Toonai nei, aso 12 i le apita o Pisaga, faatino ai le tatou faalauiloaina o le anavatau Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i ina i le apito o Pisaga i Salelologa. Ia, aso 14, aso Gafua, amata loa le road show o le tatou Vaega Faaupufai i ina i Faasaleleaga. Ia, seia soo lava Salafai, oo atu loa i le aso 24, ia, o Iulai, ia, le tatou itumalo Palauli muamua, Palauli Sisifo, ia, o le aso tonu lena e faataunuuina ai le tatou faalauiloa, ia, i ina i le hall a le Ekalesia Metotisi i Salailua. Ae momoli atu foi alofaaga, ia, ma a le tatou polokalame, ia, i uo ma paaga, ia, le tatou itulau, ia, po o le tatou polokalame lenei o Samoa i Finau, Ia, afai o lea e te malaga mai Samoa nei, ia ona o fonotaga foi a Ekalesia, o le Worship Center lea e fai le latou fonotaga, ia aemaise foi o le Ekalesia Metotisi, ia lea foi ua amata faagasolo latou fonotaga, ia i lenei vaiaso, ia momoli atu alofaaga, ia a le tatou polokalame manatua, ia e ese lava le tau i atunuu i fafo, ia lea ua tatou masani ai, ia ma le tulaga o lo o faapea ona i ai foi le tau i inei, ia aemaise lava foi i luga o le auala tautuana lou saogalemu, ia ina ia sao mauli, ia le aumau ai foi lenei e le tatou atunuu, ia aua foi fonotaga a Ekalesia, ia toe taliu ma le manuia i aiga o lo o faamuli mai, ia tatou viia ai ia lo tatou Matai o le lagi. Ia mo lenei taimi momoli atu alofaaga, ia i si ou toalua ma si au fanau la o lo o faamuli mai i Brisbane, ia aemaise foi ia o so o se tasi lava ua mapaaga le tatou polokalame. Ia ma Samoa nei, afai o le te alaala i Samoa nei, ia o lea ua tenei i Upolu, aua e te sau ma se ako niu, ke ua e ku mai ma se moa Samoa, ia po se asua ia. Ia e e tinko mai ia ka o e whaakau se kapinaki, ia pe faapea o lea e te alaala i Samoa nei. Ia ae mo lenei taimi, ia manuia tele lava malologa o lenei afiafi, alofa tele atu, ia o Matale Tapola Tasele nei, soifua ma ia manuia.